Nyob zoo na tsoom phooj ywg na, ntawm no ces uas peb tuaj txog ntawm peb lub phiaj no, ces kuv sib yaum ob peb tus phooj ywg coob coob no peb yuav mus saib uas cov faj txhov uas lawv mus tau tau nqe ntawd na. Cov phooj ywg ob peb tug peb mus na, cia li lom zem na, rau kuv ib leeg kuv txaj muag thiab yom. Peb mus no rau tod na, nkag rau tod muaj coob no. Kawg li kiag no. Kiag los? Lawm tiag tiag tsoom phooj ywg, ntug kwv li no xwb. Hnub kiag na, hnub kiag ces Tom no los coob kawg tom no. Coob kawg, dab tsi los muaj tag nrho. Loj kawg. Lub muag peb tsev nyiaj no tod. Ob caug. Kwv nyiaj los mam laug tod. Kuv muab tau tseg lub si lawm. Lub si noj tab txhua xwb tod. Faj txhov, phooj ywg ntau tiag. Tsob no muag pom li cas no tsob no? 30. Tsob no mas kim tshaj plaws no, tsob no. Yam no mas tau nqi kawg os. Tsob no mas 30 no na, 30 no na, npaum no xwb. Npaum no xwb tab 30 no na. Tiag tiag, dab tsi muaj tag nrho. Tau tiag tiag. Cái này hả? Bao nhiêu? Nhưng mà bán bao nhiêu lúc ấy? Rẻ đấy. Cái này cái gì đấy nhỉ? Phi điệp, phi điệp. Yuav, yuav me me ko. Nyob lam yuav los? Los muag tes tsis yuav li, txiv los tuaj mus tam tes. No ces 500 no na tsoom phooj ywg na. Tshaj lawm. tag tag lub ces puab thu li no na, kuv muag ntau lawm hab. Pes tsawg no? 100. Địa điểm hôm nay rất nhiều luôn ạ. Ntau kawg nkaus, pov nkaus tej kiab no pawg lug li no, puav leej yog faj txhov li xwb. Cov lus hnub thib nab mas Paj dlawb los paj laj no? Paj laj xwb os. Paj dlawb koj yuav hu caum tuaj koj tas los? Mej txawm yog tiv ntau ntau lawm, mej nyob tsiv li koj li. Tus no ces 10000 no na, tus no na. Tus no yog muaj ob tug yog muaj lub lawm, lawm sab ntoo lug los. Tus muaj lub tas los mej tso npau lub xwb na. Ob tug no los 10000 thiab no na, ob tug no luaj no xwb na. 10000 nyiaj ntawm no ob tug no na. Peb peb tus muaj tus nyob plawv. Coob kawg nkaus, dab tsi muaj tag nrho. Koj nyiam yuav dab tsi los muaj tag nrho li, tsuas yog tom hav zoov ces muaj ntau li. Koj xav yuav dab tsi los muaj li na, muaj txaus li, muaj txhua txhua li na, tab sis mas kim tshaj plaws li. Cov no 100 no. Tiag li. Pov 100, poob 10 txheeb muaj tsis tsis mas pov los. Cov no yuav pauv nyiaj no na, pauv cov me nyiaj no. Txhob ua luam txhob muaj nyiaj luj a. Cov nqaij ntses, tsis ntau kawg li thiab. Nab Kis Tus. Tau paj no zoo nkauj kawg. Nkauj tiag tiag.